Wahisemo neza wenje mukunzi, wahisemo gukurikirana ibiganiro bica kuri Tarasisi Hope Ministry TV. Mu kiganiro cyo kuri uno mugoroba tukaba tugiye guca hirya no hino ibintu bishika bine canke bitanu bizokwereka ko muri kumwe agukunda koko, canke ko bari kuguprofita canke kukubesha. Turaza kugenda duherekezwa n'uturirimbo tugiye tworoshe, tugenda buke buke tugutatira ndetse tuguhimbaza Imana. N'umuririmbyi avuga ati: "Nakuabudu, nakuabudu Bwana, umetamalaki." Ikintu ca mbere rero kizokwereka ko uwo muri kumwe ariko aragukunda, agukunda koko kandi atariko aragutesha umwanya, ni igihe cose uzoba ubona ko ingorane zawe wazifata nk'iziwe, umutoye ikibazo ukumva ko atakigutereranye, agakuba hafi mu bihe vyoroshe ndetse no mu bihe bigoye, uze umenye ko ari umukunzi wawe vy'ukuri. Ikigira kabiri ni umuntu uzokumva iyo ugize ikibazo ko nawe ahagaritse umutima, agahagarikana umutima nawe, akumva yuko ababaye cane gusumba ndetse nuko wewe wagize ico kibazo ubabaye. Uwo muntu azoba agukunda vy'ukuri. Ica gatatu ni mu gihe uzoba ukenye ariko akagutahura muri ubwo bukene ufise, akumva yuko yogumana nawe no muri ico gihe woba ukenye, no mu gihe yoba hari abandi kumbure bagusumvya amikoro boba bariko baramurondera canke bamuprofita bamubwira ko bamukunda, ariko akumva yuko uko biri kose atokurekura canke atokureka naho uri mu buzima bw'ubukene. Ica kane ni umuntu aba hafi yawe akaguhanura ndetse ntama aguhimiriza kurya amafaranga, ahubwo akakwigisha ukuntu uyabika canke uyabungabunga, ndetse ushobora no kuyabyaza umusaruro ukayakoresha ibikorwa vyunguka, na cane cane ko muri kino gihe hari imvugo iriko iravugwa n'aba na bariya, wanashimika bivuga n'abatari bake ngo turiko dukora ivyunguka. Kuabudiwa, kuheshimiwa, ninakuabudu, unastahili kuabudiwa. Ubwa gatanu ngo ni umuntu yitaho ivyo ukora, akumva yuko agushigikiye, kiretse gusa ari bibi akaguhanura, akakubwira ati: "Iyo ngendo si nziza, gerageza uyihindure kugira ngo ejo ntizigukwegere ngo kazoza kacu kahave kononekara." Uwo muntu aba ari umukunzi vy'ukuri. Tamalaki Bwana, tamalaki, Mu kiganiro kizokurikira tuzoca hirya no hino ubutumwa bugufi twagiye twandikirwa n'abadukurikirana, kandi namwe mwifuza yuko ivyiyumviro vyanyu bisomwa hano, murashobora kutwandikira muciye kuri 68 223 058. Mu rurimi rw'igifaransa ni 68 223 058. Mureza mukatwandikira, mukatubwira ivyiyumviro vyanyu, navyo tukaza hano tukabisoma kugira ngo mubisangire n'abandi bakurikirana bino biganiro vyacu twama tubashikiriza, na cane cane ikiganiro c'urukundo. Kuri mikoro mwari kumwe na jewe nyene Prote turakingiwe canke Mr Polo. Ikiganiro twabateguriye hano kirangiriye, ariko ibiganiro vyacu birabandanya. Mubandanye mugumana na Tarasisi Hope Ministry TV. Naho ubutaha, bye bye.